aramid ti Apo. Umay kayo, tagnagsak tayo amin nga umili, intay amin didiri, iyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili, daytoy tiyal daw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagnagsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti Ama, ti balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biyak ken piksa, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit lang. Kakabsat ita Domingo, maawagan ti Prison Awareness Sunday. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo. Nga adday ti pagbaludan, nakabasol man ken saan, sapay ko matamari nada. Ti ayat ti Diyos, ti panangup-up na kadagiti tuok, ken rigrigat da. Kastamot niya ikararagan tayo ti pagilian tayo, dagiti agsagsagaba iti bagyo. Dagitihan nga makatrabaho gapo iti bagyo. Ti mapaspasongadan manen a bagyo, sapay kumatay pari na ti Diyos, ti ayat na kada tayo. Gat ilisi na tayo, kadagito'y nakaro a pakasuutan. Iraman tayo pa'y nga ikararagan, ipagyaman ni Risa Alarde, kente si Alibin, pagyaman da Mr. and Mrs. Roque Ubando, kente pamilyana, Ladislaw family, Ragodo family. Kakabsat tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Sika po mga sika po
Kristo kasyan nagpakawanen naka, di mo ipalubos, aken ka may sinaan. Mga sika apo, mga sika apo, mga sika apo. Gloria ti Diyos Amay ti kangatwa, Gloria ti Diyos sana anay langitan, Gloria ti Espiritu ana santuan, Gloria iti Diyos di kangatwan, kapya kadagiti amin natatao, anaimbag ti panagnak na kemda, nailangitan nga ama, naidayawen ka, Ako magkamken ka, agyaman kamken ka, kapoy ti dayag mo, anay langitan, Gloria ti Diyos Amay ti kangatwa, Gloria ti Diyos ana anay langitan, Gloria ti Espiritu ana santuan, Gloria iti Diyos di kangatwan. Apo Jesucristo, bugbog tungana, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti basbaso, ti lubo, asyan na kami, awatem to'y arararaw mi, sika si tutuga, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem to'y arararaw mi, Gloria ti Diyos Ama, di kangatwan, Gloria ti Diyos ana anay langitan, Gloria ti Espiritu ana santuan, Gloria iti Diyos, di kangatwan,
nasantuan si kalae iti kangatuan iti timpuyo ti Espiritu Santo ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga si a Diyos, no awan tapan nulong mo, saan mi amabalin ti agserbi asi pupod no ken ka. Ipaay mo ka di, taagturong ka masiriregta, kaya't awan pagbiddutan mi iti pananggunod mi kadagitiin karkarim. Kapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. May basa na adaw ti libro ti kinasiri. Iti matang ti Apo mayareg laing ti entiro alupo. Iti sangapirit adarat adandanisan nga umanay idagsen na amang balanse ti pagtimbangan. Mayarig ti sangatadset adinaaw iti bigat. Nabileg ka ket mabalin mo nga aramiden ti kayat mo ngem adaasim iti tunggal maysa. Di mo kitain dagiti basol mi, ketikan na kami iti pawayway nga agbabawi. Ayatem ti amin nga adda, di mo uyawen ti anyaman a pinarsuam. No adda di mo kayat, di mo kumapinarsua. Kasano nga adda agbayag, no di mo pagayatan. Kasano nga agtalinaed, no di mo pinarsua. Impalubos mo nga adda gapu takukwam, o Apo ket ayatem ti amin anabiyag. Adda iti tunggal may sa kadakwada ti saan amatay nga espiritu. Isu nga inutem nga agbalin analinteg dagiti nagbasol ken ka. Ipalagip mo kadakwada ti aramiden da ket balaagam ida tapno laksiden da dagiti dakes nga ugali da ket agtalekda ken ka, Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agnanayon tungay daydayaw ko tinagan mo, o Diyos ko ken ari. Agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo, o Diyos ko ken ari. O Diyos ko ken ari, itanok kanto. Agnanayon tungay daydayaw ko tinagan mo. Inaldaw to nga agyamanak ken ka, idaydayaw kanto ti agnanayon nga awan inggana. Agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo, o Diyos ko ken ari. Managparabor ken manangaasi ti Apo, saan analaka nga agpungtot. Ket di met maibus ti kinamanagayat na. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao, ket nadungo kadagiti amin a pinarswana. Agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo, o Diyos ko ken ari. Idaydayaw da ka dagiti amin a pinarswam, o Apo, ket dagiti adipen mo itanok da ka. Ti dayag ti pagariam ti sawenda, ket ti bileg mo ti saritaen da. Agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo, o Diyos ko ken ari. Tungpalan ti Apo ti amin akarina, manangaasi ti amin nga aramid na. Dagiti natuwang saranayen ti Apo, ken dagiti makusbo bangunen na. Agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo, o Diyos ko ken ari. May kadwa ang may basa. Daytoy may basa na adaw ti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Kanayon nga karkaragan da kayo, dawaten mi ti Diyos tayo, apagbalinan na kayo kuma a maikari iti nangayaban na kada kayo. Sapay kuma, tababayan ti panakabalin na, matungpal ti amin at arigagayo, iti kinaimbag, ken ti aramidyo iti pamati. Iti kasta, itanok yun to tinagan ni Apo tayo Jesus. Ket itanok na kay tumet, babaen ti parabor, ti Diyos tayo, ken ni Apo Hesu Kristo. No may papantiya ay ni Apo tayo Hesu Kristo,
ken ti panakurnong kayo asumabat kanuan. Kakabsat, dawaten mi kada kayo, at di kay kumana laka amal linaw. Di kay met madanagan, kadagiti bagbagada, dagiti agipadpadto, wenno mangas kasaba. Wenno iti kunkunada, nga insurat mi, adimtengen tel daw ti Apo. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Magsahuka kada kami, silaong kat pampanunok mi. Ikateme tidwadwami, sisasagana kamadungge. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa umamit ken Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria timi paiken kawapo. Simrek ni Jesus ijay Jericho, ket lumaslasat idi sajay. At dabak nang ijay nga agnagan sa kayo, pangulwen dagiti agsingsingir iti buis. Kayat nakitaan nyo si asino ni Jesus ngem di na mabalinan gaputi kaado ti tao, sakit pandak. Iti kasta nagtaray kit inunaan na dagiti tattao, sa imuli iti may sa akayo asikomoro tapno makita na ni Jesus alumabas. Timmangad ni Jesus, hindi mabatugan na ti ayan ni Sakeyo. Sakeyo kinunana, darasem ti umulog ta umayak, ijay balay mo ita nga aldaw. Imulog adagos ni Sakeyo, ket siraragsak anangawat ken Jesus. Nagtatanabutob amin ang nakakita iti daytoy. Napan pinasangili dayti a tao, iti balay ti maysa ama nagbasol, kinunada. Timmakder ni Sakeyo, ket kinunana iti Apo, denggem Apo ited ko kadagiti napanglaw ti kagudwa ti sanikwak. No adda sinaor ko isublik ken kuana iti mamimpat ti kaado ti innalak. Ita nga aldaw dimteng ti pannakaisalakan iti daytoy abalay. Kinuna ni Jesus ken kuana, anak met ni Abraham daytoy a tao, ta immay ti anak ti tao amang birok ken mangisalakan iti nakukaw. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Paiken ko. Good morning. Welcome ka dagitay taga Sarat. Nakimisa tatay muna dagitay taga Luna, Pangasinan, Manila, nyapay dagajayan. Jak malagi po, basta tatak sarat mo, diyan at dapat sabsabali nga nagapudji sampulanggit. Alam may kayo ito, agpakaammo ta, agaammo ta yun to. Ako inulit ko di rabi kay sermong ko. Yay sarunwon mi nga bats iji seminaryo. Extreme. Adda nagtatayag, 6-footer da. Adda met, kaiskulaan da. Nga yamo no 4'10", wano 4'9" laeng ti height na. Nga nalaing latamag ag basketball, ken nakantsaw latamag. Kaijay itrain da kayo agbalin nga lektor. Nagtrain kami nga agbasa. Na-installan kami nga lektor agbasa. Kalpasan nga aglektor ka agakulait ka. Nagtrain kami mga kasla ka dagiti akulait. Agpakomunyon magisimpa di jay table di altar. Kano schedule mo, sikati, agpa komunyon. No, nalpas ka nga nagbasa, sikamot agpa komunyon. Kena era na, dahito'y kababasitan ijay klase da, iso ti agpa komunyon. At tinulungan mo't adagiti dadumangam dagiti ka eskulaan na nga natatayag, napanda pimila, o handa kumapay nga tugaw niya, napanda pimila ijay batog na.
Kidi agkumonyon da, the body of Christ, kunana ko maka, haam nga ji imat inosarda, jingiwat da ka, amen. Kunana ka, intil ay napay, kakaasing nga mangigaw-gaw, agkakatawa natin seminarista, amom ti seminarista nga rod ka, pag-aangawan da amin o daduma, kakaasing nga mangigaw-gaw at, si maruno mo di may sakas di mo lakatayag iso mo la inarin iso nga kakaasi di jay batit ngam kaagkakaalaan kami mo laka amin dinalpas ti misa pag-roar da di chapel nakasutana da pala okay nayo kinamat na dagi duwa nga nagdadak ka lang nga nagbatit nga aging gana di panganan kasla nagbalin nga pag-aangawan kati pangaw-awag may gaming kanya na sak or saki saki yung or tabatit. So nga sagi no kunami ko kunana man nagbatitan ko kunana man han na mga dakes kay kasla pag-aangawan laeng kastoy ni sakeyo basit jak amo no ti height na ta mga imbaga ni Apo Jesus awon pay mo pagrukodan ti height idi kunana kayat na adu ti tao kayat na nga makita ni Apo Jesus sino nga taday ta nga Jesus ngam ni sakiyo akha nga ordinaryo nga tao baknang nakabaknang taagsing-singir ti buis haan lang nga agsing-singir iti buis pangulo dagiti agsing-singir iti di super rich ani sakiyo nabaknang kakayat na nga makita ni Apo Jesus di na pala imbaga dagiti kakadwa na nga walinan nyo man tadalan takitaek haan iji lumabasan ni Apo Jesus imo na iso na nga nagtaray napan imulit ti may sa akayo si Komoro ang dijayon nakangataw urayan na nga sumangbay na Apo Jesus idi makabatog ni Apo Jesus na may mayat nga rod dijay English na kakunana ni Apo Jesus ka hey Sakeyo Saki come down I will eat your house kita na kanan na di balay na niya I will eat at your house kunana ti English niya ngam kunana mo ti Ilocano inlaglag andamot umayak ijay balayo gamti English kunana I will eat at your house I will dine at your house kunana umayak mangan ijay sa bali ti Ilocano ta umayak kunana kay di imbaga na ti English ka umayak mangan ijay balayo bimma ba ni Sakeyo in welcome na ni Apo Jesus ijay balay na idi na welcome na ni Apo Jesus mangrugidan nga mangan ne, nakita mo dagitay kritik, dagitay mamarites nga chismoso. Apa yang nga makipangpangan kino man nagbasol dayta. Ngutan ko man ni Apo Jesus mo tabat ti kulengan. Ibagada pa mo lang ang niya kay ki di meteng kunanan naitagan nga rod dayjay. Kanya ti kunana ako ay nagsaon ni Sakeyo kunana no adda Apo kunana ining pablaak nan. Ited ko itinapanglaw ti kagudwa ti sanikwak. No adda sinaor ko isubliking kwa na mamimpat kadagiti, mamimpat times 4. Kadagiti nakaalaak, dagiti sinaor ko kunana. Dakay ko nga nakabaybayag ti utang nan ko nagbayad kayo ka times 4 niya. Karon nak jay pay nakautang mo tinatangtang set. Kakuna ni Apo Jesus ken kwa na tatangaal daw dimteng ti pannakaisalakan ditoy abalay. Wow. Dimteng ti pannakaisalakan iti dating abalay anak met ni Abraham daytoy tao. Padasen tay nga sigkasig-kayon no nya tinapasamak ni Sakeyo basit han nakang makita ni Apo Jesus gapot adu ti makalinged nagtaray napan jay kayo ti si Komoro. Dakkel ti tulong di si Komoro. Iso ti instrumento tapno agsarak da Apo Jesus kini Sakeyo. Iso nga no daduma adu dagiti instrumento iti biag tayo tapno agsarak tayo kini Apo Jesus. Iso ti nagagdanan na, iso ti imulyan na, iso ti instrumento tapno mapansin pay ni Apo Jesus iso na. Kano daduma ti instrumento, adamo ladtoy dagiti instrumento ti pannakisinarak ti kini Apo Jesus na daduma. Kala ko man bakit mo? Inta makimisa, unana ko masadutak agar arbis. Ilamay kakit hindi ka lang makonsensya nga. Mabalim mga instrumento iso na ti si Komoro tapno agsarak kay manen kini. Wano di baliktad mat.
nagmumuryot ni bakit mo, intan ang makimisa bakit? Kabulanan nak, madiak nga matudwan. Kaya dakas manan. Ingkaki din, patpatsem. Kuna mo yun, instrumento. Ore ka dahi ti bagyo, di mat? No daduma, adda nasakit nga itid na. Ngam no daduma, adda mo la ibagana nga. Instrumento mo lata makisinarak takin ni Apo Isos. Hoy, sobra ta bilagmon. Makadumi, ore Domingo agbilbilag ka. Gore ka man ta pagtudwak. Ngaw mo maobra, ka makimisa. Kumanudkod ka ta, nagibilag ka, naginit. Ay naginit, nagibilag ka, nagtudaw, idinaakas mo, naginit manan, gibilag ka manan, inakas mo, ay paltugak ta langit ko na nadila ka dyan. Paltugan na kan langit na nagibilag ka, agtudaw, akasin na aginit. Kano dadto ma instrumento mo, ala na ito eh. Ala, hantay mga paggugusto, ado dagiti kakabsat tayo nga marigrigatan, nalayos, nadidigratat ta. Ngam no dadto mabalin pa nga iso ti osaren na tapno, agsarak tayo king kuana. Oray ka dayta sakit tayo no dadto ma. Di mat, no kapigpig saam. Alay, tubay tao, minalam, ala, aso tapulutan, alay, kaan. Inton nga mato ta kolesterol mo ko, apo, pakawanan na ka. Nagkararag kan. Inton na medyo ko napabuungang kanta, anya dati nga, agnanap, dati agbibunag tapingping mo na, delikado dahil. Ingka kano kunwari agin pabablood chem, gonggunam. Kano dato mauray, even in our sickness, mabalin nga iso ti sikomoro, iso ti instrumento na tapno, agbabawi tayo, sumrek tayo manan kini Apo Isos. Nagsarak da, maikat na, nya pa iti sumarono, apa yang imuli ni Sakeyo ijay kayo. Basically because adda ti nya naganan, adu ti may mangsera. Adda dagitay nya naganan nakabalandra nga daddadakkel nga tattao ngam isuna. Kano dadto man no baliktaden tayo no dadto ti sikomoro no dadto ma adda kanya tayo ti balandra. Anya dayjay adda dagiti mayat nga makakita kini Apo Hesus no dadto ma datay met ti mangbalbalandra. Datayo mati mang bengbeng tapnohan na makita. Kunak ngarod ka dagita imay nakilanabal di rabii. Kalpasan nga impaspasyar da tiladawan ni Apo Santa Maria, nagsanto rosaryo da kadagiti sisisa da. Instrumento kayo kaslada kay ti sikomoro nga nangidanon kini Apo Santa Maria tad adda ti umasidig ti relasyon dagiti tattao kini Apo Hesus. Ngam no dadto man no haan nyo na alwadan da kayo malaeng tinang bengbeng da kayo malaeng tinang serra jeya asidag dagiti tattao ken ni Apo Hesus. Taapaya wala pang kay nagsantorison yung agpaiso nari nada nari nayo na idanon nyo Diyos usto nga meaning na wano kanagarod ka dagiti duwa nga nang idaulo agkaaroba Ave Maria napno katiga Santa Maria nga nadagdag sin Diyos ang batyo may ay handa magayam agsarsarita agkaapahanda ngam idi pa nagsantoro sa Diyo agkaabay da nga aglulwalo kumakit-kita dagiti tattao or peke di pa nagsantoro sa Riyam apaya kuno agsasao ka kinlakay mo lakayan bartag napang ka nagsanto rosaryo nagabungot kang ka Ave Maria napno katiga apay naluganan ka nakalamlamuyot mo di sa unan ka da nga ino agsasao kinlakay na ka nakauyuyong mat dengdenggan mo agati ka aruba ngamno aglualo ka abo naglamuyot ka makakitang nga orayon Santa Maria nga ina ti Dios naglamuyot di nakadanon di maikatlo nga misteryo naangot na di pansit nagkiraos di dyan na 120 kilometers per hour Ave Maria napno katigrasyon Santa Maria natin Ave Maria pimaspas iso ti kunak da kayo
mabalin nga da kayo ti si Komoro nga nagidanon kini Apo Isus kanyada kadagiti balbalay or no baliktadem baka da kay laeng tadi da kay mo pinati sa akto la makimisa sa akto la makirosaryo no masukatan dayta nga mangidada ulo apaya peke. Number 1 nga maritis di ka aruba para ilid ti Santo Rosario kasano nga pagtipunem. Iso no daduma nasaya at no nakatulong wenno si kamot ti nakasera. Anya ti rason no apaya nga namit ni Sakeo ni Apo Isos. Apaya nga nagsarak da. Anya ti main reason na inakseptar ni Sakeo nga basit isuna. Haan na nga ingkarit, di kabailan na nga sumulsel, nga mapan makiinagaw no ayan na ni Apo Isos, inakseptar na nga abasit iso na, iso nga imuli. Kakasimakan niya tayo, di damer pa nga akseptaren tayo, anakapsot tayo, akseptaren tayo nga awanti gawgaway tayo, akseptaren tayo nga hantay kabailan amin, mangnamnama tayo ti grasya ni Apo Diyos, di ta nga agtrabaho. Di ta nga agtrabaho ti grasya na. Uwang nga ti kunakon, kayam ti agtalon, napintas ta talon mo, nalaing ka, amom no ka anong nga padanuman, kada ispreyan, kada abunuan. In the end, agtalag kan tulat ta umararaw kan tulat ta kini Apo Diyos apaya, uray ka no kabakbagadan ta dawan no, imay man tabagyon. Uri man kano kabakbagadan na no, imay manta, di tayo mauawatan nga didigran. Iso nga, agtalit-talit na, akseptaren tayo, ti kinakurang tayo, di tang agtrabaho ti grasya ni Apo Diyos. Iso nga, nagsarak ni Sakeo kin ni Apo Isos. Nga imuli ni Sakeo, taapaya, inakseptar na nga basit, iso nga napan imuli. Iso nga, akseptaren tayo, nga adot kasapulan tayo, babaan ti grasya ni Apo Diyos. Sumaruno nga pasat na. In welcome na ni Apo Isos, iya unag tibalay na. Baka inal daw mga agtok-tok-tok ni Apo Isos ta pusom, itabalay mo ngam dimot paspasang bayan. Baka kanayon na nga kayat nati sumreg, itabalay mo ngam hamo paspasang bayan. Amo yun, di istorya di jay, imbaon ni Satanas dagiti demonyo na dito'y lobo. Diyak amo no, sino kada kayo dagi jay. Imbaon na dito'y lobong, agkukontes da. Nya na ganan in kay riribukan ti lubong. Aramidan nyo amya kabailan nyo ta maikat ti pamati ti tao. Gimaysa nagsubli ti langit, inya ti imbagam kadakwada, imbagak kadakwada nga awan ti Dios. Anyos usdo data hangka mangabak, maikadwa anya mo ti aramidam imbagak nga awan ti langit, isong aramidan dalat takay kaya da, awang ka mangabak. Di maikalo nagchampion, inya ti imbaga na inikak ti nagado at trabaho dagiti tattao. Awanan oras dang agkararag. Kinurunaan ni Satanas ti dakdakkel asara. Kasi makanya tayo. Nakabisbisi tayo. Nala 24/7. Awang pay oras tayo nga agtugaw nga agkararag kin agyaman. Uray Domingo Allah naggagaget. Awanan ti oras. Mapukpukawan ni Apo Diyos. Baka kaya mo ni Apo Isus ti sumrek di balay mo wuno si kangam hangka nga umay naka balunot taruangan mo tabisi ka nga rod. Iso nga ni Sakeo in welcome na iji balay na. Idi in welcome nan anya di jayan nasarakan ni Sakeo kin ni Apo Isusen dadtan ti transformation nagbalbaliw 360 degrees. Ni Sakeo aswitik, ni Sakeo ang manang gundaway, ni Sakeo ang managing bubukod, iso nga nagbalin nga naba nang binaliktan nan, anya dayjay. Ited ko ti kagudwa, ti sanikwak kadagiti amin anapanglaw. Wow! No adda sinitik ko, pamimpatek. Day di man naging bubukod, nagbalinan nga managparabor. Day di bagbagi na pampanunutin nan, sabalin ti pinanunot na. Pagayatan ti sabali ay pagimbagan ti sabali ti pinanunot na. Kuno kitaan tayo kakabsat, i-apply tayo itibiyag tayo. 500 years nga imay ti Kristyanismo dito'y pagilyan tayo. Ayan tayon. Si kakadini Sakeo nga tartari gagayam pay lang nga makita ni Apo Isos.
Wano dagiti mayat nga mangkita kini Apo Isus kasi katimang ser-ser na kadakwada. Or ni Apo Isus kayat na tagtuk-tuk-tuk ti kada pamilya, kada puso ka, di makastrek gapota sa bali pa lubong tayo. 500 years kuna tayo, nabunyagan tayo, nakimismisa tayo ti manutawanan, nagkumkumunyon tayo, na amin nga organisasyon, nasalian tayo. Kano ti pampanunutan tayo, kaslat tayo pala sa kiyo nga managing bubukod, adayo tayo pa'y. Dapat kumaday to'y after 500 years, anya kumati ibagbaga tayon, Apo, itid ko kadagiti na panglaw ti sa nikwak. Bunga ti ayat dato yan, pamatin. Apo, no da sinaor ko, itid ko kingkwana. Ti kumar aramidon tayo tatan after 500 years, komisyonan. Haanan nga di, panangam mo pa'y laki ni Apo Isus, Apo, nakabaybayag daytan. Di tartari gagayan tayo pala makita ni Apo Isus, nakabaybayag datang kumkumunyonan tayo pa yan, makimismisa tayo pa yan. Ti ko maibagbaga na taptan ka, dadtuya kon agmismisyon, gaputan nakaunagan di jay pamati. Isong agpili tayo i-check tayo ano ayan tayon. Sa kayong agtartari gagay, uno si kumuro ka nga instrumento ti panagsarak ni Apo Isus ken kabsa mo. Uno si katibalandra, uno sabon, iti pan nakakita da. Or si kamot tay marites nga mangdildilaw nga nakipangan ni Apo Isus kadagiti kung kunada nga dakes. Uno sa kiyo nga nagbalbaliw. Basit ni sa kiyo, dakkel tinaala na niya, ngam di pa nagbalbaliw na dakdakkel nga amang. Ngam di dya innala na. Ala awis ka kabsat, i-check tayo di bagbagi tayo, adinno tayon. Kabailam nga ayatin ni kabsat mo. Kayam nga itid ta amin ta oras mo, talaing mo, sanikwam tapno agbenepisyo ti panagbiag na. Ngano ti pampanunutem kasi ka, agbagyo ko mamanen tapno adayo ti ado ti ayuda. Ay sus anya mo data nga panagpampanunutan. Imbes nga isakit mo ko ay kahaan Ala i-check tayo di puso tayo no ayan tayo. I-check tayo di na tayo no sa dinno ti ayan tayo. No nasarakan tayo ni Apo Isusen, itid mo, ti misyon, nasarakan ni Apo Isusen, agserbikan ka dagiti taonan. Paduyak mamatiak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Ana marsuwa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Ugtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao di ti Diyos. Silaw ang nagtao di ti silaw. Kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulo nga naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umayto manen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat, uray talikodan, ken lipaten tayo ti Diyos, saan na tayo akabailan abaybayan, agkamang tayo ngarod ken kuana, ket si papakumbaba tayo ang mangidatag kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo iti tungkal pangget, Apo denggen nakamkadi.
Para kadagiti mangidadaulo ti simbaan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi tapno babaen ti sakramento ti bunyag nga inawat da, agbalindak ken agtalina edda kuma apagwadan ken mga lukoy kadagiti tattao nang nangruna kadagiti payhaan a makamamu ken Kristo. Kumararag tayo. Apo denggan na kamkadi. Para kadagiti mangidadaulo dagiti amin a pagilyan, di da kumamalipatan nga iti may nga aldaw it nagdanto ti kwenta kadagiti na ipaawat kadakwada iti kangatuan nga uko. Kumararag tayo. Para kadagiti maidadanes, masarakan da kuma ti pigsa ti namnama ti umayto a pangedeng ti Diyos iti kamaudyanan na akanito. Kumararag tayo. Para kada tayo amin ditoy ken iti sibubukel anak Kristyanuan agimong tapno maapresyar tayo ti biag kas may sa sagot ken responsibilidad ket usaren tayo dagiti talugading tayo amang pabaknang ken mangpaduras nga agpaay kada tayo ken iti pada tayo a tao. Kumararag tayo. Apo denggan na kamkadi. Para kadakiti kakabsat tayo anapanen iti sabali a biag, itden kumati na imbag nga apo kadakwada iti agnanayon a panaginana. Kumararag tayo. Agulimat tayong timot dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo't ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, apo denggan na kamkadi. Man nakabalin kadag na nayon, Diyos, kayat mo ngawan mapukaw at tattaom ket maisalakan amin denggam ken patgam ti dawat dagiti tattaom iturong mo kuma iti pagarian ti lubong mi asit talinaay ti panagserbi mi ken ka gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Sagot mi tawan sa bali amay datong mi aken ka po amay kari idatong mi ken ka un mi tawan sa bali amay datong mi aken ka po amay kari idatong mi ken ka puso mi Dai tui biag mi
sugni tawan sa bali amay daton mi aken ka apo amay kari idaton mi ken ka bungat lingling et mi bikin ka bungat ban-ban bumi weni datun bikin ka nanumunga sagsagot mi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo amay kari idaton miken ka undoy bi idaton miken ka arararaw Wen idatun miken ka asa sugni tawan sa bali amay daton mi aken ka pumay kari kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di apo awaken na kumadagiti daton kadagita imam Ket may paaya pakidaydayawan kan pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na makaayo kad ken kaapo daytoy a panagsakripisyo mi agbalin ko mga ubog a paggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo podno na ya may kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na impaay na ti dalan ti agnanayon a pannakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli kan ka nga amana anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidayawa. Hosana iti kangatwan madaydaya iyo may tinagang ti Apo Hosana iti kangatwan. Podnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo.
Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabii danangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy Hati napay mangan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparangarang mi ipapatay mo uwapo aging gayti yay mo iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada amang itantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan di inggana. Hintay umararaw iti ama, kadlolwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Di na mo
sa dilangit, when ito'y daga ka sa dilangit. Idem kanakam tial daw ito'y ikamenmiti, pati na yung nalda pakawanem dagiti mas basulmi akasmet pamakawan iti basul iti nakabasul kada kami dinakamet baybayan awan nugo iti suliso iti sadakan nabagan iti dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaan mi, kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niyak ti itedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Iti napakumbaba, iti napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya, kapya, kapya. Hadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy karaw.
Nagpasagak ngarut ken ka, nawan sa bali pi mananamnaman. Arakupen na ngarut Allah, sakbay nga inak maiwawa. Nagpasagak ngarut ken ka, nawan sa bali pi mananamnaman. Arakupen na ngarut Allah, sakbay nga inak maiwawa. May kumani ka man, Diyos ko, nalukoy unay abyan. Nasikala ako, diyang mamakakulong. May kumani ka man, Diyos ko, napulkong kunay abyan. Nasikala ako, diyang mamakakulong. Agpasagak ngarut ken ka, nawan sa bali pi mananamnaman. Arakupen na ngarut Allah, sakbay nga inak maiwawa. Nagpasagak ngarut ken ka, nawan sa bali pi mananamnaman. Arakupen na ngarut Allah, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Inaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo. Ituloy mo ka ti panangisalakan mo kada kami, ket ipannakam iti ragsak nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Iti misa tayo ijay intono uno Apo, ditoy alas 6 ti bigat diti simbaan ken alas 8 ijay Camposanto, intono 2 idtoy tulaeng ti misa alas 6 iti bigat. Tas jay Apo ko light. Ay itakan bakagan adda misa yo di Camposanto nga dakda kayo. May awan. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos ket aywanan na kayo. Pagranyagen kumati Diyos tilangan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Iparang kumati Diyos tirupan na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Daw panagyaman tayo
Diyos tayo kenayag adungal daw kinaglabas kaniya ngem daytoyen timangte pudno agsa Katao ken Diyos ko